Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marlon. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmaymaysak nga anak, kat agmaymaysamat ti inak anang isakad iti panagbiag mi. Gapo tanasapa apimusay ti amak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlon dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Marlaw na nakaw. Pang-aasim man tayawatan nak iti danom. Mabit lang, nanang. Ato yung tidanong mo inuman nyo, nanang. Hagyaman na ka nakaw. Ay, pasensya kan. Amok, amabanbanog kan ang mga asikaso kanyak. No apay ba't ngamin ang nagbalinak matan ang managsaksak. Naimbag tamo yun. Adda ka di bagpagaman ako. Ay, awan na lang. Sige nga ron. Panawan kayo pwede ti balay. Sigurado at dandanita nila ya. Urayan nyo labiitan ti kasinsin ko. Wanan ako. Panawan naklatan dito eh. Sana balay. At damot nila kasinsin mo at ang tangdanam ang mga sikaso kanya. Nukas jay amapan ka ang trabaho. Wala nga rod. Panawan kayo pwede ti balay. Si kamot gayam, Uncle Jesse. Nasaya ata na sabat ka, Marlon. Kumusta ni Nanang Mau? Imimbag ka din. Saan pa yung nga rod, Uncle? Mapan kayo man kit di balay. Tumulong kayo ang mga sikasukan ko na. Marigrigatan akon. Anya, ket no da magkumait nga da kano tangtangda na mamangas asikaso itinam. Niinsan lay, Uncle. Ang nawan trabaho, siyak lang ti mga asikaso. Iso mabanugak mat. Ay, kastagayang baraw ka. Ala, amo kasamsambutem ti oras mo ama pa nagtrabaho kaanakan. Agsarita tantulangan iti sabaling aldaw. Sige nga rin, Uncle. Panawan kayo pa ditoy. Good morning, pare Marlon. Ay, naimbag ka pa para Edward. Good ti morning mo. Siyak nga bad. Apay ka di manan, pare. Anya manan ti pagkaskastaam. Kasano? Uray tag may sakabsat ni nanang ko ani Uncle Jesse. Di nakmat maawatan. Gapo iti sitwasyon ko ita. Ay na, pare. Amok sa manan ti kayat mo asawan. Ala, urayin ta ti break. Sa tanto agsarita. Agyaman na ka. Kasapulak namin ti pangyabkasak iti marikriknak. Wen, pare. Di ka madanagan. At daak dito'y anak kasaga na adumngag. Unay din kan, nakasirseryoso ka manan, Marlon. Anya ka di manan tinapasamak. Ay na, Tanya. Isu akas ta ti nobyom. Gaputa ag sinsintimiento manayin. Anya? Anya manan ayat iparikot mo, sweetheart. Di mo kunaan. Ani manan nanang mo. Uwan nga Rod. Nabanug ako na mga sasikasukan ko na. Noad da kayat kong aramidan. Jak maramid Gaputa, ninanang mo ti pampanunutek. Day talaan. Uy, dadagsan ti parikot ko niya. Di ulang amin marik na. Gaputa saan ada kayo ti ada iti sitwasyon ko. Maawatan mi ti marikrik nam, pare. Ngaman niya nga ron ngay. Kat agmay may sakamot nga anak. Asino kumangay tinamnamaam akaduan ni nanang mo. Ay, itong palbiyag ka dilatan asyak ti mga asikaso ko ni nanang. Marlon, di ka kumaagsao iti kasta. Panunutom kumaano saan agapu ka ni Nana Nadia. Awan ka kumaiti ayan mo ita.
Awan ko matikas ta kapinta sa pagsapulam. No di na karkarigatan tinangisakad idi iti panagadal mo. Nalipatan ka din dayta, Marlon? Husto tinubiam, pare. Manong Marlon, tangay si Mangpet kamatan. Panawan kayo diti balayo kini auntie. Nakaluto akmatan iti pangrabyan nyo. Ay, awan ka di pa'y tinagbaliwan ti sitwasyon ni nanang. No ti sakit na ti kahit mo sa uwan, isupay laang. Kanayon latamot nga aguyak nga uri agtumtumar iti agas. Kanayon ko amapan ipa-check up. Ang kas dilat tamat nga awan pagbaliwan na. Anya nga tano, baliwam ti doktor na, Manong. Amangan mat no saan nalaang akabagayan ti doktor ang mga asikaso kan kwa na ita. Ay, namin anon ang nagsukat iti doktor. Ang isulat tamat. Ala, ano san tayo ng asikaswan ni auntie? Nalabit, gapumutan iti kinabakot na. Isu nga adun dagiti marikrik na iti bagi na ita. Wala na. Ananaw sa kun nga asikaswan ni nanang. Gapatag may saklakit nga ron nga anak. Wana. O sige nga Rod, innakon. At iti kape Uncle Jesse. Ang kape tayo pa'y kabayatan ti panagsasarita tayo. Ay, sana balay. Nakaturo pa'y mat ni nanang mo. Uwan nga Rod. Agyaman na kaanakan Ay, nasayata nakaturog ti kabsat ko. Jak ngamin kaya tamangag na dagiti ibagakan ka. Anya ngamin ti ibagayo, Uncle. Apayo diyo kaya't amangag ni nanang. Jak kaya tamasail tirik nana. Amok ngamin no kasano ti panangipatignakan ka. Ngam ita ta isuntiag kasapulan iti panangasikaso kang pamatag. Saan kagaya man nakasagana amang ipaay iti dayta? Anya ka din dayta nga ibagbagayo, Uncle. As-asikas pok matinak. Numapanak ag trabaho. Adamot ni insan laya atang tangdana ka mga iwan kan kwa na. Anya pa'y lang, tijak na ipaay, Uncle. Pudno, ipapaay mo dagiti masapsapul na. Ngem iti likudan ti amin, agrik-reklamo kamitlaeng. Ibagbagam ka naw adadagsen ti mismo nga inam. Amom ka day, no anya dagiti kabaalan nga aramiden ti inam para ken ka. Idi basit ka pa'y, kasta unay tirigat ni Manang Nadia anang isaksakad iti panagbiagyaw. Idi nagadal ka, amin, inasitgan na nga utangan, tapno adala ang busbusam nga agadal. Uray pinapabainan da iday, inturturid na amin dagita para ken ka. Kaya't nala amaadaan ka itinaranyag masakbayan. Ako ang amin, Uncle. Ang mga nubandog ko lang ang mga asikaso ka ni nanang. Iso akas dyan maibagak na maminsan. Maawatan ka. Ngemrumba nga iparik na mat ti pamatag mo iti inam. Gaputa saan tayo maibaga. No kasanupay kapaot amakaden natayaw ni Manang Nadia. Apay nakaululay magkamarlon. Itay tapay laang dito parke. Ngam di ka pulos agtagtagari. Apay ka di manan. Ha? Anya ka dito parikot mo. Ibagam kanyak. Sa anak namin anairwa makastaka. Sigud mo't nga agis istorya ka no kastoy ngagpaspasyarta. Anya ka dito pakariribukam. Kas lang amin na ba inanak iti imbaga kanyak ni ulitag ko. Anya timbaga na. Inistorya na nagiti adu a sakripisyo ti inak kanyak. Idi basitak pa'y. Aging ga iti agad adalakon. Kas lamabay na kiti bagik. Nagado apin ang panunot. Ken, naisasaw ka makapasakit iti mismong inak. Iso mabay na kiti bagik. Mas dawak mat ngamin kan ka. Apay ngamin nga ibagam apadagsan kan ni nanang mo. Idinto ta ka ba alam mo't nga asikaswan? Di mangtangdan ka iti mabalin ang mga sikaso kan kwa na?
Ah, Ipapas mo ket ding asikasuan ti inam, itatamakit kitampay. Anya nga rod no nagbalin naman nagsaksakit. Nalabit aga pumuton ka dagiti rigrigat na nagtrab-trabaho idi. Kan saan ka di ako na mga ipapaagas mo mat? Nalabit aga pumuton iti kinabakat na, iso ang nalakalaangan ang makapkaptan iti agduduma sakit. sige. Tong palak dagiti imbalakan mo. Ipatagkan asikaswa ko ni nanang. Day tati kasaya atan nga aramidam. Subadam mo't dagiti adu a sakripisyo ni nanang mo ken ka, Marlon. Oh, insan. Ada kon. Ada pasarabok. Adda ka motan gaya minsan. Nagdaldalusak iti silid ni Auntie Nadia. Ituloy ko pa iti agdalos, sakbay nga agawidak. Ay, mabilang. Apay nga enrar mo amin akama kan kabinet. Kaya't na ngamin ang madalusan ana imbag ti silid na, insan. Sa dinong ngarotean ni nanang. Wano, inyakar mo pa'y kadi iji silid ko? Ay, mabit lang. Itad ko ti pasarabokan ko na, ah. Awan di ta silid mo ni Auntie, insan. Nang ipanamgarot kan ko na, insan. Ijerwar? Ay, ingka isirak. Ang mga numalami isan ijay. Kumaro ti uyak na. Pasensya kan, insan, nagpasukon ni nanang mo kini Uncle Jesse. Kaya't na kano, nga ijay pa'y laang nga agnaad. Sana balik kano, taad damat ni Uncle Jesse ang mga sikasukan ko na ijay. Kan imbaga na kanyak, akayat na ang makainanakapay. Anya dahi ta papel. Adto insan, awata mon. Basa aktil na. Apay nga kas jati kilat ang nagbalin a desisyon ni nanang. Basaam laang ang ta surat na, insan. O sige nga rod, padawan ka pa dito, ituloy ko nga agdalos. Marlon, anak ko. Mapanak pa lang makipagyan ijay ayandangkel mo. Ipatpatag ka unay. Isodyak kayat amabannog ka. Amok amasikuran ka unayan iti kasasaad ko ita. Pasensya ka no nagbalinak adadagsan kan ka. Di ka madanagan. Mariknak asaan akon ngagbayag. Lumag-anton ti panagbiag mo inton awanak ton amakit kitam. Kaya't ko lang nga ibaga nga ipatpatag ka unay. Nalag-anan ti riknak apumanaw. Gaputa na talgeden ti kasasaad mo. Natungpal dagiti arapap ko para kan ka. Ipatpatag ka unay, anak ko. Mapanak ijayandang kalinton bingat. Sukunat ni nanang. Rumbang asyak ti mga sikasukan ko na. Tanya, kuyugon nakman ang mapanmang sukon ka ni nanang ijay da Uncle Jesse? Ha? Apay? Nagbakasyon ka din ni Nana Nadia? Napasaktak tirik nana, iso anapan ijay. Nagbababawi akit impakpakitak iti mismo ngayon idi. Diyak kaya't amatay ni nanang anasakit tinakam na kanyak. Kasta ka di? Mabit lang na rod. Agsukatak, kat mapantaadagos iti ayan ni nanang mo. Anya ka diti ibaga, manak ko. Nabasam ka din ti surat ko kan ka. Pakawanan da ko mananang. Napasaktak tirik na yo. Ang kinapudno na. Ipatpatag kayo unay. Pangasyo, tagawid tayo kuman. May kawaak ngawan kayo asang patak ijibalay. Amok, amarigirigatan ka, nanak ko. Kadyak kaya't amarigatan ka. Iso nga'y mayak payla dito eh. Diyak kaya't amarigatan ka, anak ko. Pakawanan da ka. Ang itikawan nyo ijibalay.
Naikawa kiti husto. Diyak kaya't mapukaw kayo kanyak nanang. Asikaswan kayo. Aging kahit maudi nga angas yo. Ipatpatag kayo unay, nanang. Talaga ka day nga yawid mo mutla ang tiinam, Marlon ka anakan. Wen Uncle, agyaman ang iti panangasikasayo kan kuha na. Kabayatan ti kada na ditoy. Apay, nakainana ka din, Barok. Nakaamirisak Uncle. Saan gayam arumbang asumukak ang mga sikaso kaninanang. Saan arumbang ang maumaak. Kaya't agyaman nakada kayo. Gapoy timbagbagayo, kaya't nakaamirisak. Kaya't rumbang gayam nga ipatagkan asikaswak tinak. Gaputa itan ti panawan. Tapno subadak dagiti adu a sakripisyo kan rigrigat na kanyak. Rumbeng lang nga kasta kanakan. Ano sam ti inam? Ipatag kan asikaswam, kabayatan asibibiyag pay. Wan Uncle. Mga nanang, kaya't kalpasan na, intay agpaini ti Jerwar. Ay na, nagdakalan tinagbaliwa man ako. Agyaman na ka. Mariknak mo't lang ang tikinapatag ko ka. Lito pak dagiti amin na nagkurkuranga ka na. Kaya't, manipod ita. Di ako nagarami dito pakasairan tirik na yo. Ipatpatag kayo unay. Iso nga sikaswan kayo, aging gat umimbag kayo. Agyaman ako na yan ako. Ipatpatag ka mo't unay-unay. Ita, imimbag meten ti inak. Nagkalaysa kamin kinitanya, kat dua kamin ang mga asikaso, iti ipatpatag ko unay nga ina. Kastan, kat agyamanak, tuy pagayam mo, Marlon. Agyamanak pagayam Marlon, iti dayto apakasaritaam. Natural lang iti tao ti mabannog. Ngem saan aday ito iti rason, tapno baybayan tayo dagiti naganak tayo. Agbalin nga adal daytoy kada tayo nga anak, nga iti panagsalog ti pigsa dagiti naganak tayo, rumbang laang nga asikaswan tayo ida. Gaputan o awanda, awan tayo met, ito'y abiyag. Ala, ituloy mo ti mga sikaso iti inam, kat ipariknam ti pamatag mo kankwana. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Marlon, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, ken iti madireksyon, Virgie Baglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.